guys, norok jotono lamsogo ani kwtal video o. Tabuk Saraswati ni kisa beraina naitong. Khumulwng park, Khumulwng park o thanglai jao nai, tamni hinkhe borok phaijak bwla. Thaya tongma si. Phat phat paina kha ta. Eko. Yang hwnkhe chwng thangma nailai nai tong borok. Thang sinai guys, dokorok sobona. Bye bye, ar thangma le norok bai. Koka. Khatung tongmani. Man kot lai kha. Modek modek, aro sini lama o no. Vlog khai tong sini. Kot kwlai kha ta. Phelep phelep bwla. Kot chumya ko. Kolomo hai phano. Hamnai rok bangmani. So guys, chwng tabuk thang tonglai. Thank you. Hingkha bisingo hapkha. Borok kwrwi seler. Besa hap tong guys. Lotus digi thang tong ta. Selejak suka guys. O park no park. Tini hai aswk borok kwrwi guys. New year phuru khe borok bangkha. Tini khe borok kwrwi. Tei saring kha to tongno saimya ta. Ta kosong kai tongkha. Ani bag omo kwkak khlai thung. Biko? Biko? Oh, bwrwi bai sila hapa. Beri guys rok. Bor ben sorom beri tas. Tini norok ani mwkhang simi nai tong do. Kun phunukna kwrwi. Ani mwkhang simi nai di norok. So tabuk hinkhe pathor di photo bwchang nai tong. Mo se borok, borok mama wan sorok mama han salo suka. Hinkhe leng suka diponi mai mungse he abla. Hinkhe borok mama bango aboni bagwi aswk kaham khe phunukjaya photo rok to je bujang bujak hai bai sitra mama kao photo rok. Je naithok norok thumbnail o nuknai ta photo nugwi se paikha na. Borok tongbaio. Bono aswk bangya. O wansarok mamang khe selero. Debbarma rok bo tongo. Rignai rok kanlaijak. Ang khe to kanliya. Hemano khe kan hai khe ang rignai hai siya hai swkang aphuru. Teklai khe kanliya. Dekho na guys. Dekho na guys, hani yagrok romlaijak mama bihik bwsai photo bwsang bwsang rwnglaio har mar mar. Mar se tini. New year phuru tei mar suka guys, aphuru ang video tisajak liya ta. Thangsinai. Aste aste ta borok phaio. Yang rogo. Yang nokhor se han tongkha. To phano nokhor nai kwrwi. Oh. Bwle hap drok chugo. Nokho sinai. Suka photo bo garai kisa. Ma borok bangmani. Ha? Paina kha siring jol, hingke yang tongmang dingdi. Omo coat kana kha bo. So, chwng taga thang tonglai kha. New year phuru khe borok bangsuka. Wika, takalai khe swk wika. Takalai khe. Saraswati o tungya swk wika. Narwai hapgana phu. Semano go bangkha. Taklai kwrwi. Coat bo chumui nakha ang. Ang jageng tongo ani pam. Amo last o darangmani. Quality hamya sokphai rwphai rwkha. First ni hinkhe ama kanwi twlangkha, o first o kanmani hinkhe. Amkhe New Year phuru kankha. Amkhe da last o order rwmani ta online twi. Ba, sal naithok suka yango. Guys, sal naithokmani. So guys, tabuk hinkhe chwng Yakhli o thanai tongo, Yakhli jora berainani hinwi. Hinkhe saimaya ko thangna lengena ta, tei biyang biyang bo thangjakno kunu saimaya bwla. Hinkhe ko Yakhli o sokpaikha school o, Yakhli school gana ta. Hinkhe dosra madap jora thangsinai hin tongo. Beraite beraite karam nang thangya diba, thana muchungya hinkhe ba. O Tabuk chwng Madhab o sok phaikha. Bridge lai haikha. Phirok sinai ta. Aswk jora no. Omayo. Mama gari rogo. Guys, tabuk hwnkhe stadium o chwng. Hwnkhe ani video oro paisinai. Yang singke kwlwi bwsa tong phaio. Hwnkhe je ani video no chajak kha like, comment, share khai rwda. Tei norok bahai nangjak kha video no comment khai sadi. Phai do di, khaisi di. Phunugo nai se rangno last. Duti hai di kwtwi chanani kwtwi. Duti kwtwi chana hade. Duti hade. Oh, oh mayo. Hai hindi, hai, hai. Ai, hai sinde. Nini mung tamo? Aya, aya. Kwtwi chana hari kwtwi, bye bye. Bye bye. Bye bye hinde. Bye bye. Tata hinde. Bye. Ha. Phunai. I. Mwah khaide. Mwah hinde. Mwah hinde. Mwah. Mwah. Sachilang tam sana muchung sari. Sachilang tam sana muchung. Tata. Ingka bye bye. Achu sidora chachak jide.